Bangladesh Dhakani Gulistano tongo ha kotorni jotoni sai kotor kamchwlwi paikari Bongo Bazar Market. Kwrak salni phungo kirima swngsa khe hor nangkha aro jora kisani yagulono fire service ni 41 unit patimungo thangwi sogwikha Bongo Bazar ni ganao Bongo Islamic Market, Bongo Homeo Complex, Anexco Tower, Metropolitan Shopping Complex, Adarsha Market tei Gulistan Market o bo hor nangkha hwnwi sawi mankha koktwmago. Aboni yagulo khamwi bo thangbaikha abo. 50 ta unit 6 hour romwi hor bwtharnani chaitokmani yagulo diporni 12:36 tammani jorao hor bwtharwi mankha. Aboni yagulo salnwi sal laiwi thangmani yagulo bo tabuk phano kaham khe hor bwtharwi manyakho hwnwi sawi mankha koktwmago. এখানে প্যান্টের দোকান ছিল আমার চাস্তু ভাইয়ের, ওনার দোকানে আইসা জব করতাম আর কি। 10,000 টাকা স্যালারি পাইতাম, আপনার খাবারে যাইতো 3600 টাকা, আর আপনার থাকায় যাইতো 1500 টাকার মতো। কতজন কর্মচারী ছিল তোমরা? আমাদের দোকানে কর্মচারী ছিল 17 থেকে 18 জন। আচ্ছা, নাম কি দোকানের? স্বপ্ন হাউজিং। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে, কিছু বলছে তোমার মালিক? তো মালিকরে তো এখনো দেখতে পাই নাই, কিন্তু যা ছিল, যার সম্পদ ছিল, সবই তো জ্বলে হাহাকার। তবে মালিক এবারকা গত করোনা ধাক্কাতে অনেকটা লস খেয়েছে, তবে গত বছর ব্যবসা একটু ভালো হওয়ার কারণে এবারকা মনে করেন আপনার ব্যাংক থেকে কিছু লোন নিছে, আত্মীয় স্বজন থেকে লোন নিছে যে এবার বেচাকিনি ভালো হবে, চান রাতের দিন বা ঈদের একদিন পরে টাকাটা সম্পূর্ণভাবে পরিশোধ করে দেবো। এরকম সবাই আত্মীয় স্বজন যে যতটুকু সম্ভব সবাই টাকা পয়সা দিয়ে হেল্প করছে, কিন্তু এখন তো সব আর মাত্র কয়টা দিন ছিল, আর তিনটা সপ্তাহ ছিল, তিনটা সপ্তাহ গেলে আবার টোটালি সব কিছু আর কি ম্যানেজ হতো। এখন তো সব ব্যাংক, এমনও লোক আছে ব্যাংক থেকে 40 থেকে 50 লক্ষ টাকা লোন নিছে। আমার মালিকের 5 থেকে 7 লাখ টাকা, 8 থেকে 10 বা 20 থেকে 25 লক্ষ টাকা ক্যাশেই পড়ে রয়েছে, সব জ্বলে ছাইখার। এখন দুঃখ এটাই যে আপনার দোকান হবে এখানে 5.5 থেকে 6 হাজার আনুমানিক, শ্রমিক হবে 30 থেকে 35 হাজার। এই শ্রমিকগুলা কি করবে? দেশে তো এমনিতেই হবে, এখন শ্রমিকগুলা কোথায় যাবে? Bongo Bazar ni hor khammani o kwbangma baniya khlainai rokni bisma baiwi kwlai baikha. Eid ni swkang aswk kwbangma mal tisamani jotono hor khamwi thapla chawi thangbaikha. Salsa salnwi swkang chikon chikon baniya khlainai rok aro phaiwi tongphaibaimani, phiyaba tabuk aro jotono thapla chajak. Phainai terni swkang kwtal kamchwlwino karwi thaplani bahaisi tabuk phaisio. O patimungni yagulo kwbangma baniya khlainai rokni belaino loss wngkha hwnwi sawi mankha. Bureau Report, Kokkhorang.